APHLC Mondol Sing Ingti lapen ari sangho atum pen Daniel Teron aphan lamboi kipi. Diphu rongsopi along inut a-Karbi arong kachevoi ahut marat api pen kepangbar ajok rat atum hor chudut. Diphu rongsopi along inut a-Karbi arong kachevoi ahut marat api pen kepangbar ajok rat atum hor chudut. Aphong aphong ave ave ilitum Karbi akhei aphan ekedongsit lapen ekelangrop kedokok ke kopi apotlo? Ili Karbi khei kangthe mate methang alongri alongle kachedo kalidet ma ningduk meme lapen mekkri buprop alam. Lasonsi Jangmipo niphai 29 arni Diphu Police Station keparlopon Diphu arongsopi along inut a-Karbi Jackson Terang arong kachevoi ahut inut keche aso abangphu marat api pen kepangbar ajok rat atum inut keche aso phone pen chingkivoi ahut kopi koson pensi pini kangkerlo pu alamthe along labangso keche aso kethakdun ke methan ejon thilot ajoksi Diphu arongsopi along ingkerchek pusi kethakdun. Lason ahut ili Karbi so-arlo han kachojor atum karjudun longlok pen ajok Karbi akhei aphan methan pu nangkipu apot halabangso asarpimar atum Karbi a-ok avi ajok alanglitum aning pungsi banghini bangkethom atum chelangsi bangso keche aso aphan nepdun cheklo. Aphi Diphu raikom saikhi atum aphan hodai damkoklo. Labangso aphi raikom saikhi atum kopi koson pen tong klemponpo ne birta kereponbom apor ahut thangnat abirta chiniponpelang. Bonta hadak kedo prong arat atum pen pherangke atum chethan chingkiponbomlang. Tangte kopi koson manjima labangso lamthe angton pen langpon-ik sinang. News Desk Report, Public TV, Karbi Anglong. মাইকী মানুহৰ কাৰণে হাত টাচ নকৰিবি। মাইকী মানুহৰ কাৰণে হাত টাচ হুলস্থুল নকৰিবি, হুলস্থুল নকৰিবি ইয়াত। হুলস্থুল কিয় কৰিছ? হুলস্থুল কিয় কৰিছ? হুলস্থুল কিয় কৰিছ? সেইটো কৈছো। হুলস্থুল তেতিয়াৰ পৰা আমি কৈছো, তাক আমি কথা তেতিয়াহ'লে মই ডিপু থানা লৈ যাব কৈছো। কিয় প্ৰব্লেম? ডিপু থানা। তেতিয়াৰ পৰা আমি তাক সুধি লওঁ বুলিয়ে কৈছো। Lo kevan he. Tovar kevan along ke, amatsi ke neli abang ke halaso police aphan neli abang ke achoi tum un helo. Achoi tum un helo pu thana lo kevan pu along ke neliphan abang ke. Hala kethe keding a police ta, laso police abang ke di neliphan ari pen nangdoi phitphit detlo. Amat ke neli ta kroikre detlo. Arleng amonit aphansi methansi kethe pusi ne kipu mati. Nening kejangje amatsi neli ta ning sentiment ma ekdom halaso police aphan ta angko neli ta doipon phitphit detlo. Lasi ke neliphan abang ke armu ta kam lo ma neliphan abang ke neli ri na ta nangdoi phitphit detlo. Lasi amat ke lapu-an le alang atum nangkechepangtang mati di. Monit kethe, ili arleng kethe, set la alang methansi kethe pu ansi la ana alangtum nangningje mati. Alangtum abang ke ladak pus, Dongkam he, siri hin thuna kevanpo nangkepatupo pulo laso amonit aphan he. Amatsi ke nelitum abang kroikre detlo, neli abang ke amonit aphan ta chini mati. Hodai ta vangbom an pen civil dress nang-enbom mati rak he. Amatsi ke neli abang ke o laso sarbura ma jo lasi lason keningje ma pu amatsi kevanlo abang ke neli abang ke pu achoi ripdun loklo anung he. Achoi ripdun lok abang ke neli abang ke lapu nangdoidun phitphit detlo. Anke hala police inut abang ke pini nangtum arloso atum la nangpinidun rari, nangtum hulustul dun rari, pajalo he. Amatsi ke neli ta kroikre pu nang ke, thana arlo nang ke neli ta dunpin long ke lapu doipon thotthot. Nade pinso amonit so arlo aphan ke paphu longde. Lasi tame nangliphan paphu det mati. Si nanglitum ahin mati. Labang ke alangli hedi laso amonit aphan ta neli ning jangje ungtang ui mati. La alang ke hedi Lapen aman hong ta nangchonai helo. La neliphan lapu nangdoi phitphit lo mati. Neli ta ning jangjam hang langplak langplak lo mati. Non anta hong nangchonai he, lasi lason amonit aphan ke so-arlo aphan sek ta phe, thang, aman avepin si alangle lason akeningjepo, alangphan ta un ding sai vek nangji pusi neli nanglitum media angno sitame neli nanglitum aphan choningrilo. Tangte laso police aphan nanglitum lamhoi kipi lason sisi dolo ma? Laso police aphan ke hedi un pulo tangte rat atum jongsi na nang pini chedondun, alangtum klem un pute lason amonit atum aphan ke suspend det nangji, amen ingthan det nangji pusi neli ahin pen abang ke. Athema non neliphan det kalilo lake. Ko-an amonit atum a-Karbi atum do mati. Lasonsi klemlepo, mo mo ta phererelo. Ili so-arlo aphan nanglangret bompo latum ke. Lasi hedi, ko-an amonit alangli ajakong dotik pensi neliphan nangkedoi pinang mati. Laso apotsi lason amonit aphan he, laso amonit ta amen chini, amen le chini asonte neli puji. Lasi lason amonit aphan ke alangli sitame laso police ke amen ingthan det asonte pusi neli ke hedi. Neli lo, neli ahin pen ke la-an helo. Karbi amonit si kithilo mati. Methan pu bang atum itum aphan nangkipu ke chokche lake neli ke. Lason aron ke neli ke chokche. Methang alongri along nangdodun koksi Karbi atum aphan methan kithi pu ke, kipu ke lason ke nelitum ke kroikre. Kinep ta nelitum so-arlo atum si kineplo, ha power house si dak kevanlo. Tangte laso keningje apa? Amen chini. Kumayang hon kine, Bimol Das, Bimol. Bimol kune, pine Bimol kune. Non hati pulang chitinge detlo, amen ta puver ke det mati. Bimol Lat ta, Bimol Lat. Lasi nelitum ke kardep long ta thikana kardepji pulo. Sita melongledetlo, police ta inut do. Police ta so-arlo atum aphan, alang latum aphan, bangso parok aphan ke nelitum kardepji pu alang so-arlo aphan si phitphit, doi phitphit detlo. Lason kipu ke chokche, alang lason rai nangne ke. Doi phitphit detlo, so-arlo aphan, so parok aphan keponlo. Tangte laso police aphan ta nanglitum kopilo kipuji ke? Pulongle bang damjulo ke, nanglodun longle pukoklo ke, harlodun longledetlo ke. Methan si kithi pu, manu na, itum manu mora nahoi, kuta he morise pusi kipulo. Kuta morise. Oh. Monit kali mante methan si kithi pusi pulonglo ke ante. Manu nahoi, kuta morise bole he koise aro. To, tangte kado hena kardom pajirlo, aphrangsi media atum aphan kardom. Pini ladak, lapu-an amuluk kachingrum nang dak Diphu Town Committee outpost along. Alamthe ke lapu-anlo, ilitum dak Diphu Town Committee along aphrang kecherapdunbom inut Terang asangho kehai, ilitum Karbi amonit, alangli chevoi juilo. Labangso kachevoi apotsi pini arni adap ghonta isi apharman kangkir phalo Diphu Town Committee pen. Laso apor ahut, laso kangkir ahut, inut Power House Diphu a-line along alangli phone pen dambom kachingki ponbom adhu arjulonglo. Komane abangphu bangphu along arjulo. Kopi apot, kopi athesi pini Diphu ahithi kangkir-iklo pulo. Bonsitame alangli bang phone along kethak ke, pini ke methan thilo apotsi nelitum Diphu ahithi kangkir kepha pusi alangli bang nangpachethangpi. Lasi nelitum ningduklo, alangli amonit amen ke nelitum chinine, bonsitame nimarli atum pen, nelitum akorte atum pen, achelang chelangsi alangphan nepcheklo, non dak outpost alongsi dolo, alangliphan daksi non bilo, lapen ke nelitum non FIR abang tame tokbomlo, FIR bipo, alangphan, nelitum Karbi akhei aphan, nelitum Karbi akhei aphan methan pen nangpangbar apot, nelitum ningduklo, lapen ke laphan condemn lo nelitum. Lasi kadokave Karbi Anglong solangdo arat aphan sitame hamphang asong pen kedanglok, kaprek kaprek, kadokave political asong puna kadokave aphan tame choningrilo, lason puthot iphrang vangji nangpupo longledetji aphan, labangso amonit aphan non kangsai ahokpet kangsai kelongji aphan kadokave rat det sitame nangchetongdunpo nangcherampo pusi ningthelo lapen ke labangso media through pensi choningridunlo. Amatsi phone chikuri bomlo, ijon amethan thilo, amatsi bojar bon chek. Methan kithi ajoine si bojar kebon pusi kipu. Laso ajoine si nelitum kinepdun. Laso amonit amen abang neli chinine, seta police amonit. Amonit. Police amonit seta neli, Bengali amonit seta amen chinine. Etia non pipo nelitum. Pipela. Non pipo. APHLC Mondol Sing Ingti lapen ari sangho atum pen Daniel Teron aphan lamboi kipi. Kedamtang Jangmipo niphai 29 arni lasonsi lakha 26 Duarbagori MAC constituency keparlo Dolamara Kania Teron arong along APHLC amaiphu Mondol Sing Ingti ahin pen Daniel Teron pherangke amei along kaningjepon kechokche pen ajok puthot lamvoi kipipon. Halapu Duarbagori APHLC amaiphu akehai Mondol Sing Ingti ahin pen pherangke athengno kaningjepon ateng ke nelitum APHLC asong atum aphan kopi aning ke-oisi lapuson ningjeponlo. BJP rat chari asong jongsi kehai lote APHLC asong lapen Congress I atum pensi adai che-en nangji pusi Daniel Teron ahin pen APHLC asong atum aphan karbokpon. Tangte klardak alamthe pen kachiniji aphan non angton pen alanglitum alamthe pen le arjupon ik sinang. News Desk Report, Public TV, Karbi Anglong. To, kardom, pini media korte atum aphan, to aphrangsi nangtum aphan khei longri jutang lapen ke Hemprek kardom pajirlo. Nanglitum media pen danglo East West Dima Hasao along kedo Karbi atum aphan setame kardom pajirlo. Lasi aphrangsi neli kaningje damji abang ke lo. Neli puchot kali, nelitum party pen alam. Nelitum ningje dam tung ove setame ningje dam nangkokpo. Kopi apotlo ma pulote, pini Congress atum ta laso alam abang alanglitum lamklar pidunde. Lasi nelitum APHLC pensi lamklar pidun nangkokpo. Lasi publicity a secretary Daniel Teron kaningje alam aputhak nelitum laso alam abang arju tungte, pen arju tame me alam ta kali alam abang ke. Kopi apotlo ma pute alang kaningje abang lalo, BJP jongsi haidet le pute Congress pen APHLC atumsi adai che-en nangji pu. Kopi adai aphan ta alangli pudamlo. To, Congress atum aphan alam abang nelitum chinidun ove. Setame nelitum APHLC pen kopi kechokche, kopi kelele, kopisi nelitum keklem kedam nangli aning nangpudunde do. Pen rat atum setame pini APHLC along kopisi ning nangkangsamdunde do. Setame nangli kaningje abang ke lalo, BJP jongsi haidet pute APHLC pen Congress atumsi adai che-en nangji pu. Laso alam kaningje abang ke nangli therak nangji, kaningje abang. Therak vek nangji athe do. Kopi apotlo pute nelitum APHLC atum ke komantu ne penta khei longri aphan lapen ke nelitum keklem kedam setame akehingno pu abang nelitum chethekpon longle lai. Pini Karbi Anglong along nelitum ahoi adui pen danglok Karbi Anglong along le phelang setame nelitum APHLC pen un-an ke kecheraidunji aphan bor-ilo. Pen rat atum ta nangchinilo, APHLC atum ke pini council along setame dodun longle lai. MP, MLA ta haidunde lang pu rat atum nangchini. Bonsetame nelitum asar nangkejapon ajoine mesen atovar thekdun longsi pini Karbi Anglong East West Dima Hasao Karbi atum anta nangthurdun pak pen nelitum along kengkam nangche-ordun, nangli nangthekdun longle ma? Je nelitum akehingno akam si keklem pote lahai rat muluk atum nelitum along nangdunji ma? Lasi adai pu bostu abang ke nelitum keklem chokchepik pote lake dolo. Setame non BJP aphan pahaidet pote adai ke APHLC pen Congress pu. Alam ahokpet ke nanglitum ASDC atum ta adai che-en nangji. Neli nangpuji abang ke. Kopi apotlo pute nanglitum regional ok avi ave ma, nanglitum khei aphansi kachesong, longri aphansi kachesong, Hemprek aphansi kachesong pute nanglitum kopi apotsi nelitum regional along nangdunde lote. Nelitum ahokpet khei longri aphan Hemprek aphan kachesong along pi apot nangtum nangdunde. Ahokpet ke nangli ke Amarsing Tisso a pocket arlo si do. Pen directly pen indirectly nangli ke BJP amonit. Pen BJP along si dolang ASDC a leader atum an ke. Pen nanglitum non election kepathudun setame komatsi poisa nangpi pote lake BJP atum. Lake nelitum APHLC pen nangjongdun dakpo. Nangtum tangka ave ke. Konat pen atangka lo. Sitame lahai election nangpathudun ke Tuliram Ronghang, Amarsing Tisso atum nangpichong atangka pensi nangtum election nangpathudun. Lasi neli mo pen pulo, ahok pen adai kechen nangji pute non abang ke nangli Daniel Teron. Non kevangjilang an jongsi BJP haidet pute khei kesung along, Karbi atum kesung along nanglisi adai chen nangji, nanglisi rapdun nangji. Pini non election jidokdok anta, pen election jutdet anta, pini ilitum chetheklonglo, je bang keche kebe atumsi ilitum alongle lo, bang hala ili Arleng atum adukan kebi anta, bang akhei si dukan kepridak. Pen bangli itum, pini Uttar Purbi along Netaji Subhash Chandra Bose Zindabad pu nanghangdun jo. Alangtum dom nangchedekhai abang ke ladak mati niru, lagile jan dim pu nangningje. Nangli chetherak re mate. Lasi mo kevangjilang an arni, je ilitum inglong aso atum Karbi pen danglo, je nangli adai chenvek nangpo, nanglisi rap, nangli ahin pensi rap nangpo. Ajat keduk kesung le chetong sitame, ahoi adui alam sitame, nangli ahin pensi pangsam nangji. Komane Karbi sungdet pusitame nanglisi adai chen nangji. Lapen ke council mo BJP atum keklem kedam kechokche an sitame nanglisi adai chen nangji. Non kedamtang an Karbi atum colony kechiru nang, avi aphi kebu nang, lahai apreng arvo nangli chituvek nangji. Kedamtang ASDC ahut sitame ahokpet abang ke nangli sonson ning ke-ik ning kelangno amonit dokok ajoine si ASDC atum sitame la nangtum party chethak nangkoklo. Nangli ta inutlo, halaso ASDC leader along ke, keklem kedam kechokche amonit ke. Nangli ta inut amonitlo pusi, pini arni sitame nangli hala ASDC ahut a-ok avi si nangli kematha asonsi nangli non ta matha bomlai. ASDC ahut ko-anlo kechechok kechedeng Karbi hijan si social boycott kechibi. Korte angbong pachibom, Pusoso angbong pachibom, Rongsi angbong pachibom. Nanglitum ASDC atumsi Karbi ahem arit kita kepri, Karbi hijan aphan ta apran ta karmut, nanglitum chetherak re ma. Halahai apreng ta nanglitum pini arni hiki si ta nangli ahin pen tudam thekthelang, pidam thekthelang, nangli chetherak tu Daniel Teron ma. Ansi ako non ta BJP jongsi haidet pute adai APHLC aphan pu a. Nangli la-an kematha kelele, aklong kelele ajoine si nanglitum ASDC along pini monit nangdodundedetlo. Ahok neli gutei ASDC atum aphan neli pupe. Sitame nangli sonson a-leader, asonson ke leader pu ta chipu nangji pen nangli party akam klem nangne. Nangli kematha la-an vet lang, kematha keparsik pute nangli klem nangne. Pen laso ateng pute mo nangliphan ke Bengali Bihari nela. Pen non hetjong Diphu along pini amat ahur chodolo. Je ili Karbi alo kithi along methan si kithi pu bang Bengali atum nangpudun. Chetherak ma chetherak re. Methan kithi ajoine si pini Diphu boyar kebon pon ta nangkeningje dunlo bonte. Lahai monit atum aphan komatlo ane pathe. Nanglitum sonson amonit helo, ane kepathelo, angrop kepalong ta nanglitum helo. Lasi nangli dai chen nangji, kevangjilang an arni abang ke khei kesunglo pute, nanglilo karjapdun nangji, nangli sisongdun nangji, nangli aphrangsi arjapdun nangji. Nangli therak re ma, PGR, VGR along sitame, nanglitum si credit kecho-en pu. Sitame la PGR, VGR along le ke laso aphrang penta, nelitum APHLC penta thanbomlo. Inghan aphule Sainik School along sitame, nangli la kopisi nangli hadak keningje dolo, ningjedun thekthe. Klurdung along sitame alam sitame nangli nangningjedun thekthe. Solar project along alam sitame nangli ningjedun thekthe. Pen nelitum Duar Bagori along, chuhet jong, ladak, hala Ronghang hem, Ronghang o hem oso aphan pathilo. Nangli kopisi ladak a-credit kedolo. Nangli chetherak nangji, lasonson khei kachinghon avi a-ok ave nangli. Khei avi ave. Nangli Karbi pu chipupedet chok, non ateng ni pute. Lasi nelitum aphan adai nangpiri, nangli ha Congress atum aphan puji punoi. Sitame APHLC aphan ke chojeng batjir sitame, nelitum nangkepulo, non ateng te nangli mi social media along ta vangver nangne, lam ningje thekthe te ningje ri nangne. Nelitum APHLC kopi adai, kopi areng si kedo. Bang apiso so tong ithi dama, bang longle phelang tong ithi dama, bang apran tong apran karmut dama. Nelitum party pen setame nanglitum APHLC aphan nangjong do ret. Akam kali lake. Nelitum ateng jongsi non party kangtang pute nangtum ke non setame nangtum Arleng Hiyan ahem si free damji, Arleng Hiyan aphan si chok damji. Setame nelitum lason pachache, nelitum asar ta nangthan pan pame, je Arleng khei chinghon, Arleng Hiyan khei chinghon nangji pu ajoine si nelitum pini arni ta dojor. Setame nanglitum jongsi, ASDC atum jongsi non APHLC ateng amuluk do pute nangtum ke ahem free dam-etpo, chok-etpo, theng-etpo, sender alek pai-etpo, aphu thanmi atuk te-etpo, ting barak pachevek-etpo. Setame nelitum abang ke laso karchar abang ke nelitum ingni hanghe, APHLC pen ke. Lasi nelitum ke ahok khei aphan ke chesong apotsi, nelitum ke khei aphan chesongvetpo, longri longpat aphan chesongvetpo, nanglitum kedamtang ASDC ason ra jakong do lima pu amat ja Arleng Hiyan aphan chitum group laso akam ke klemkle. Lasi nelitum APHLC pen nangphan pulo, laso ateng alam kaningje abang ke nangli methang ta chitherak nangji ma pu. Nangli order dur chilar tha, ASDC ahut adin akai pen non chilar chot tha. Halaso ateng ASDC movement ahut ateng nangli chematha veri. Lasi nelitum APHLC pen sodak pen nangliphan nangpulo, nangli sonson amonit kedo-o ajoine helo, halaso ta ASDC atum setame party kachethak nanglo. Khei kachinghon ave, longri cheraikom ave, hemprek aphan ahokpet keklem ave. Setame nelitum abang ke lason kali. Pen nelitum haidet le pute, nangli sonson kematha amonit aphan ke, nangliphan kematha nangpachilar un. Athema nelitum nangkechok nangketheng pen ta kali. Nelitum keklem kedam alongsi nangli nangchitherak dunset nangji, je ahok khei chinghon nangji pu nangli. Hala nelitum APHLC keklem kedamlo, nangcharlidun tha. Pen nelitum nangthanponji, kosonsi khei kachinghon nangji ma, kosonsi longri longpat cheraikom nangji ma, nelitum APHLC along nangcharlidun, Daniel Teron. Nangli thekthelang. Non ateng pute oso isi chiven ve ason nangli media along vangpo, nangningje taptap nangje phruphru. Labang ke nangli political a-leader manu nele, pen nangli batai pharo jonmo nanglang. Lasi nelitum nangpuji abang ke nangli chilarnoi kematha, lapen thekthe pute nelitum APHLC along vang-o, nelitum nangthanponpo. Kosonsi lam kaningje nangji ma, kosonsi khei kachinghon nangji ma, kosonsi ilitum longri longpat cheraikom nangji ma, pen koson pensi ilitum ning isivet Karbi atum kedo thekji ma, kosonsi kecherap kachito nangji ma, labang nelitum APHLC pen mesen nangthanponpo, anlote nangli non ason keningje tap pu abang ke, ningje tap telo kevangji lang an ke, akimi alam te nangli ningjepo. La-an alam ningje te neli lam thengton kalo, kardom.